Let's sing a song, Give Thanks with a Grateful Heart. Napang invite ng pasensya sa Ginoo. So sing the song, Give Thanks with a Grateful Heart. Jesus Christ, He said, give thanks with a grateful heart. Give thanks To the Holy One, give thanks because He's given Jesus Christ, He said, and now let the weak say, I am strong. let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. and now let the weak say, I am strong. let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Let us pray. Hallelujah. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amahan nga langit nun, Diyos na may tugmao sa tanan, karong orasan, nagadoon kami sa mga balang presensya. Lord, today is the day of our celebration and birthday celebration, Lord God, ni Mark Rengo. Salamat, Lord, sa opportunity nga kami naghayo sa karon. And Lord God, we invite your presence, Lord, sa among kaliwala na mag-giya o mag-hatag ka na, Lord God, o kaalam na langit nun o sa among pagabuhaton karon nga dedication. Salamat, Lord God, sa mga kauban na kadulungpan na sila sa kadalangan at travel paglundiri. We pray for divine protection. Salamat, Lord God, sa opportunity usab kami magkahiusan karon sa tulong tungod kay imong katuyuan kaniin ang kanang mga bata. Ginoo among ihala diha kanimo. Kuning tanan atong gipasalamatan. Pinagi sa kamahal sa ngalan ni Hesus Kristo nga atong gibag manuluwas. Amen. Makapaglingkod lang, no? Makapaglingkod. Once again,